الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبع هداه إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله يتولى الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وقائدنا محمدا صلى الله عليه وسلم مبعوث رحمة العالمين. إخواني الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام وتحية الإسلام السلام، فسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل الحديث في الموضوع الذي يعلن موضوع الأبناء والعائلة والتربية وتربية الأبناء، وهو موضوع مهم، وكان كثير من إخواني اللي في سني تقريبا يعني 50 فما فوق، هؤلاء تمت مسألة تربية الأبناء، حسمت يعني كل واحد منهم أبناؤه بلغ سنهم سن الشباب، وبالتالي كأن عملية التربية تمت. ولكن أبناء الآن وإخواننا الصغار في السن في 30، هؤلاء الآن هم مقبلون على موضوع التربية، وهو موضوع يستحق منا اهتمام كبير. سأعود إلى هذا الحديث بعد قليل، ولكن قلت قبل هذا الحديث أبارك لإخواني هذا المكان الطيب المبارك، إن شاء الله ربي سبحانه يجعله في ميزان حسنات كل الإخوة الذين ساهموا فيه، كل الذين أنفقوا، كل الذين بذلوا من وقتهم جهدهم لإقامة هذه المنارة. والحمد لله الآن المسلم كل ما تنقل في المدن المحيطة بباريس الآن، بل في مدن كبيرة في فرنسا، يرى أن أمثال هذه البيوت تتكاثر، والحمد لله. الحقيقة أن هذه البيوت تثير في نفسي شيء تجعلني أفكر، وأنا أتحدث الآن أتوجه بالحديث كما قلت لإخواني كبار المسجد، الجيل الأول في المسجد، كل واحد منا لما يفكر في نفسه هو ما الذي أتى به إلى هذه البلاد؟ ليش جاء؟ أكثرهم قدم لعمل، والبعض منا أتى بدراسة، ثم شاء الأقدار أن تطول المدة أكثر من حسبان، أكثر من حسابنا إحنا البشر، ثم شاء الأقدار أيضا أن ترينا أن يد الله عز وجل تعمل بحساب أكبر بكثير من حساب الإنسان والفرد العادي. يد الله عز وجل تتحرك في اتجاه آخر وتعمل في اتجاه آخر وتحقق أهداف أخرى. قلت إننا أتينا جميعا لأهداف شخصية فردية، ولكن بعد طول المدة الآن بعد 30 و40 عام من وجودنا هنا، احنا محيين، اما الذين قبل نحفظهم فان شاء الله ربي سبحانه يكتب لهم اجرهم ويغفر لهم، ولكن نحن احياء ونحن نرى هذه البيوت تعلو وتعمر. ايش يحس الواحد منا؟ يفهم أننا لنا نحن أهداف في مجيئنا للبلاد هذه، وربي سبحانه عنده حساب آخر وهدف آخر. نحن عندنا أهداف فردية، شخصية، بشرية، مادية، ولله عز وجل هدف آخر يريد من خلالنا نحن، من خلال وجودنا نحن، عن طريقنا نحن، ربي يحاسب حساب آخر. حاسب أنه الدين هذا لابد أن يسمع هنا،
في وجه الأبواب قبل حين كان قادم من الأندلس ومن إسبانيا وتسكرت في وجهه الطرق والأبواب. ربي سبحانه في حسابه أنه دخل الدين هذا من باب آخر. طال العهد أن قصر جاي الدين هذا ليسمع ليسمعه أهل هذه البلاد. وسبحان الله كأن ربي حسابه طبعا حسابه لا يحيط به بشر أي كان الذي يحدث الآن أمام أعيننا يحدث هو يشبه ما حدث حين قررت إرادة بشرية في يوم ما إرادة صاحب سلطة لا حد لها جعلته يتخيل نفسه هو الوحيد المتحكم حتى قال أنا ربكم الأعلى فرعون. صاحب هذه السلطة يشعر أو يخبره بعض كهنته الكهان العرافين في وقته خبروه أن ملكه سيشهد أحداثا جساما على يدي مجموعة ضعيفة مستضعفة من سكان مصر هم اليهود. فقرر بحسابه هو البشري ما دام الشر سيأتي على أيدي اليهود قرر أن يقوم بحملة يقضي على كل ناشئ يهود. قرر على أن يقتل كل مولود ذكر من اليهود. ولكن إرادة الله عز وجل لا يوقفها شيء. إرادة الله مثل الطوفان. يعني إذا قام طوفان مثلا يوقفه لا يوقفه. أحد علمائنا اسمه ابن القيم رحمه الله عنده كلمة يقول فيها كم قتلت يد فرعون في طلب موسى من ولد كم؟ الله أعلم. قالت يد موسى يد فرعون كم قتلت وهي تطلب موسى حتى تقضي على موسى كم طلبت كم قتلت يد فرعون في طلب موسى من ولد. ولسان القدر يقول لا تربيه إلا في حجره. موسى هنا حوسانين حتى أنت الذي سيربيه أنت من سيربيه. قلت إن الذي يرى هذا الذي نعيشه الآن يدرك أن إحنا عند أهداف والله سبحانه وتعالى أهداف أخرى وسعداته مثل ما يقوله إخواننا في المغرب ربما الذي يفهم إرادة الله ويسخر نفسه لتحقيق إرادة الله. حقيقة هذا محظوظ الذي يفهم ما يريده الله ويضع نفسه مسخرا لتحقيق هذه الإرادة. هذا هو يعني الحظ الحقيقي. أما اللي حارب هذا لن يذهب بعيدا ولكن المسكين أيضا هو الذي لا يفهم إرادة الله سبحانه أهدافه ماذا يريد ولا يبذل أي جهد لتحقيق إرادة الله. ولذلك قلت كل ما اكتشفت أنا شخصيا مسجدا جديدا كهذا في مدينة أزورها وأرى هذا أحمد الله ولا أتمالك إلا أني أبارك لإخواني المجهود وأسأل الله أن يجعله خالصا لوجهه الكريم. ثم أسأل الله أيضا وهذا هو الأهم أن يكون هذا المجهود باب واسع للتقرب من خلاله إلى الله عز وجل ولإعداد نشر صالح. لأنه حين يبنى مسجد كهذا حين يبنى مع المجهود الذي بذل فيه
والوقت والمال والناس نتحركوا لكن هذا مش فقط مش يتلقاوا ناس يصليوا الحمد لله كنا نصليوا في الخربة صرنا نصليوا في مسجد مش هذا هو فقط المطلوب ولا لا؟ هذا هو المطلوب من هذا؟ لا لا المطلوب من هذا المكان هو أكبر من هذا بكثير حين يبنى مسجد في مدينة ما ما يزالش نفكر ويقول الحمد لله لا المسلمين حقه في المطلوب كمل الخدمة لا حينها بدأ العمل لما يتم المسجد وقتها سيبدأ العمل لأن هذا بيت ولكن مثل زينة إذا واحد سوى زينة كاملة والحمد لله وسكرها وسدها ونظفها وعمل منها شيء شرح لها فلا هذا المسجد وكل مسجد دوره بعد ذلك أن يكون مكان يشع من حوله مش ممكن يوجد مسجد في مدينة وتبقى المدينة كما كانت قبل المسجد لا يمكن أن تكون المدينة قبل المسجد وبعد المسجد نفسها ما يتغير فيها شيء السكان فيها ما يعرفوا شيء مش ممكن ولا المسجد محدود له المسجد لم يكن دورة طبعاً لم يكن دورة فقلت هذه بداية العمل بداية العمل بمعنى أن يصبح مكان اللي داخل فيه يرتاح اللي داخل فيه ينشرح صغيرا كان أم كبيرا رجلا كان أم امرأة وكل الناس كل مجموعة يجدون في المسجد ما يشرح صدورهم وما يعمر أوقاتهم ما يحرك قلوبهم ما ينمي عقولهم ما يشرح صدورهم كما قلت حتى التراويح يعني لما يجي واحد مسجد ويجلس مع اخوانه ويبقى شويه في خارج وقت صلاه ويرتاح هنا افضل من كنا يرتاح في مكان اخر حتى في بيته لما ما تنجو ولا لا؟ ايوه ما احسن حتى يجلس مع اخوانه ويتحدث مين اخوان حتى يتحدث مش في الم ديني الرسول صلى الله عليه وسلم ومسجد النبي صلى الله عليه وسلم كان مش مسجد مركب مركب ثقافي صوت كومبليكس حاجه مليئه بالاعمال وبالتالي المسجد هذا دور تعرفون تعلمون جميعا هذه القصه اللي حدث انه مجموعه من اهل الحبشه اتوا للنبي صلى الله عليه وسلم للاتصال به والتعرف عن الاسلام فاستقبلهم وطبعا مكه ما كانوش ديزنتيريا وين يستقبلهم؟ فركبوا في المسجد خصص لهم مكان دائما تدرسوا لنا ايام كان يبقى 4 أو 5 أيام وبعد كانوا يراقبوا الناس يصليوا في المسجد ويحكيوا معهم كانوا يتعرفون على الاسلام من خلاله ما يرون الناس يعيشون ثم أعجبهم الجو هذا أعجبهم المسجد أعجبهم ارتاحوا فيه وهم غير مسلمين نصارى كانوا فالبعض منهم طلب النبي صلى الله عليه وسلم قال إن عندنا عادة عندنا نوع من الرقص نعملوه في حفلاتنا وفي أفراحنا مش رقص ما هذا الذي روى الآن في إعلام لا هو رقص رجال يعني مثل هذه اللي يوجد في بعض المناطق في بلادنا العربية رجال يرقصوا على الخيل بسيوف وهكذا ولا بعصي قالوا احنا عندنا هذه العادة ما رأيك احنا عجبنا هذا الجو جو المنتف عجبنا حقيقة حالتكم كلها وعلاقاتكم ما مش مسلمين ولكن حقيقة واحد الاسلام سبحان الله دخل الاسلام في قلوبهم في بلادهم بالطريقه هذه. قالوا ما رايك كان نعمل شويه من هذا الرقص اللي احنا قالوا مش مشكله. وين المشكله؟ في مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم هذا المسجد النبوي اللي احنا بعد يفرض تذكره ونروحوا. في ذلك المسجد تقام باحتفال صغير حتى ان النبي صلى الله عليه وسلم دعا زوجاته تشهدنا هذا الاحتفال سيدة عائشة رضي الله عنها سميتة طبعا كانت تخرج بيوت النبي صلى الله عليه وسلم كانت بيوت ملاصقة للمسجد
عنك أو دافع عنك، تبعد منه وتتخبى وراء النبي صلى الله عليه وسلم وتنظر تنظر تنظر وقل لها يكفي، قل لا أذن يكفي حتى الذي أعرف أن أقول هو أن المسجد النبوي ومساجد الإسلام الأولى كانت مكان الحياة، مكان أماكن حية الناس ترتاح فيها تتعاون فيها. وإلى الآن في عدد من البلاد الإسلامية بعض المساجد أدوارها تتجاوز بكثير مسألة الصلاة. هناك مساجد في مصر الآن هي شبه مستشفيات، مساجد كبيرة يصلي فيها في صلاة الجمعة بعض الأطباء، بعض الصيادلة، بعض المبرمين، فيروح يكلم الإمام كل مبرمين. هنا أمام أناس فقراء إحنا متطوعين لننظم بالتناول أوقات استقبال المرضى من الفقراء اللي ما عندوش بيت يروح يعالج. هناك مساجد الآن في مصر فيها مستوصفات دائمة اللي يروح لها المستشفى في جنب المسجد. أعمال كثيرة تنشأ حول المسجد، هناك مساجد تنشأ فيها لجان إصلاح من؟ إصلاح العلاقات بين الناس، الإمام ومجموعة من الناس بتحاولوا يكونوا مجموعة فيها عقلاء المسجد، كبار السن، المسؤولين، المحترمين في المسجد، وكلهم يا إخواننا شوفوا، إحنا عائلة واحدة، في البلد هذه إحنا عائلة كبيرة، وفي العائلة تحدث مشاكل. وربي سبحانه يدعونا إلى أن نصلح علاقاتنا. فما رأيكم لو أن نكون مجموعات مثل البومبيين، كل من يسمع أن حدث مشكلة بين جارين ولا بين شريكين ولا في داخل عائلة، المجموعة هذه تروح تتدخل بيناتهم وتتوسط وتصلح ذات بينهم. هذا دور المسجد. دور المسجد هو أن يكون مكان إشعاع، كما قلت إشعاع متنوع. والمسلمين هنا يحتاجوا إلى تفكير كبير عميق طويل لإحياء المساجد وإنشاء أعمال مختلفة يشارك فيها كما قلت صغار وكبار وشباب ونساء ورجال. يعني ممكن يكون من الشباب يعملوا أنشطة رياضية خارج المسجد طبعاً، يوم يعملوا رياضة ولكن يحاولوا هنا ويرغبوا ويدعون شباباً من حولنا لا يعرفون المسجد ولا يعرفون طريق المسجد ولا يصلي ولا شيء، يدعوهم شباب مثلهم إذا فسح لهم مجال أنهم يفكروا ويتحدثوا وينظموا ويخططوا ويعملوا ممكن يفتحوا أبواب المدينة هذه كلها لعربها وعجمها، يعني المسلمين وللمسلمين. فأسأل الله أن يعين الإخوة على أن يكون هذا المسجد كما قلت مكان حياة ومكان إشعاع على المدينة كلها، وأن يجعل أعماله خالصا لوجهه الكريم متقبلا إنه السميع المجيب. اسمحوا لي إخواني الأعزاء الآن أن أواصل حديثي وأتعود إلى موضوع الترجمة الآن، ولكن اسمحوا لي حتى لا أغيب عليكم كذلك وما يزعجنيش الوقت أن أكمل حديثي باللغة الفرنسية حتى يفهم كل الإخوان. الحمد لله يعني الآن رغم العلم صارت لغة مفهومة لنا جميعا. Donc, mes frères et sœurs, je disais que le sujet, le thème qui a été choisi pour cette rencontre porte sur la question des enfants, de l'éducation des enfants. J'avais commencé juste par rappeler l'importance de la mosquée dans une ville, son rôle dans la ville, et rappeler que indirectement, lorsqu'on voit ces édifices-là, ces mosquées-là, on ne peut pas s'empêcher de méditer, de réfléchir dessus. Et on arrive à la conclusion suivante, c'est que la génération de nos parents, de vos parents, des premiers musulmans, la troisième vague de musulmans qui sont arrivés ici depuis quelques décennies, chacun d'entre eux est venu pour un objectif purement personnel, purement matériel, et
essentiellement pour améliorer ses conditions de vie. 40, 50, 60 ans plus tard, quand on voit ce que nous voyons aujourd'hui, qu'est-ce qu'on comprend? Qu'est-ce qu'on en tire? C'est que indirectement, Allah subhanahu wa ta'ala a fait que, à côté de nos objectifs individuels et personnels que nous avons chacun tenté ou réalisé, Allah subhanahu wa ta'ala a réalisé à travers nous un objectif beaucoup plus important que les nôtres, le sien. Le sien qui est un objectif global, c'est quoi son objectif? Il veut que sa voix, celle de la foi, soit entendue ici, dans ce pays. Il veut qu'elle soit entendue. Par quel moyen elle va être entendue? Ça, c'est un moyen. Ces mosquées sont un moyen qui font entendre la voix de l'Allah subhanahu wa ta'ala ici, autour de nous. Donc, je disais que on doit se réjouir lorsque on comprend, ou même si on ne comprend pas, lorsqu'on s'inscrit, on inscrit notre action dans la finalité, dans l'objectif d'Allah subhanahu wa ta'ala, lorsque l'un de nous se trouve entraîné à réaliser, à côté de ses propres objectifs dans la vie, de réaliser un objectif d'Allah subhanahu wa ta'ala. Le premier, le plus proche, c'est une mosquée, mais à travers la mosquée, c'est beaucoup plus d'autres choses qui sont attendues. Et je disais que la construction d'une mosquée n'est pas la fin d'une action, d'une activité, d'un projet, c'est le début d'un projet. Une fois construit, c'est là où le travail commence, les musulmans. Et c'est là où la réflexion va commencer. Qu'est-ce qu'on va faire à travers cette mosquée? Il y a la prière, bien sûr. Il y a des cours qui se greffent autour de la ville, c'est normal. Mais il n'y a pas que ça. Il y a toute une réflexion à mener et voir comment donner à la mosquée le rôle, la présence dans la ville dans laquelle elle se trouve par rapport à ceux qui l'entourent. Comment elle rayonne? Elle va rayonner d'abord à travers chacun d'entre nous. Chacun d'entre nous, quand il sort, c'est le représentant de la mosquée qui le veut ou non. Il met une casquette, il met ce qu'il veut sur la tête. On le prendra comme un représentant de la mosquée. Donc, qu'il le sache, que ce qu'il fait sera considéré comme étant quelque chose qu'on colle à la mosquée. Ça facilite notre tâche et ça complique notre tâche en même temps. Ça facilite dans le sens où là, la mosquée va rayonner, même quand elle est fermée, c'est à travers nous qu'elle va rayonner. Et ça complique notre tâche dans le sens où ça nous met des responsabilités sur les épaules. Tous, filles, garçons, jeunes, moins jeunes, hommes ou femmes, peu importe, tous ceux qui ont un lien avec la mosquée, sans qu'ils soient conscients ou non, qu'ils le veuillent ou non, qu'ils l'acceptent ou non, peu importe, chacun d'entre nous, qui sort, on va dire quoi? On va dire, c'est celui qui fréquente la mosquée. Et donc, ça nous donne, comme j'ai dit, ça nous met sur les épaules une responsabilité que nous devons analyser, chercher à comprendre et voir comment s'en acquitter, comment l'accomplir pleinement. Est-ce que ça veut dire qu'on va se transformer tous en imam pour accomplir cette responsabilité? Non. Parce que l'islam, c'est pas, il ne se voit pas à travers l'imam, ni à travers l'activité de l'imam. L'islam se voit partout. Se voit dans tout, se voit dans chaque acte que nous faisons, dans chaque comportement que nous faisons. On voit où on voit l'islam, on voit la nature de même à l'état brut. Quelqu'un me. Quand je sors, quand je me comporte dans la vie, où j'agis en tant que musulman, où j'agis, comme j'ai dit, comme un être humain, on le titille et réagit, par exemple. Peu importe de quelle manière, mais il va réagir. Pour lui, il est dans son droit. Quand il est musulman, il réfléchit un peu. Qu'est-ce que j'ai le droit de faire? Qu'est-ce que j'ai pas le droit de faire? Qu'est-ce qui est correct à faire? Qu'est-ce qui ne l'est pas? À part même le fait que, comme j'ai dit, en se comportant dans la rue, on nous voit, et à travers nous, on voit et l'image de cette mosquée et l'image de la religion que nous portons.
Et donc, comme j'ai dit, ça mérite une réflexion, une grande réflexion de la part des frères ou des sœurs, ou des équipes en tout cas, qui portent la mosquée. Et chacun doit sentir appartenir à une famille, une grande famille, à un membre d'une famille qui essaie de la mosquée. Et à travers toutes sortes ou d'activités collectives ou d'actions individuelles, chercher de quelle manière, comme j'ai dit, donner l'image de la mosquée qui dit le l'islam. À titre d'exemple, je cite juste une anecdote que j'avais lue il y a quelques années de ça, à l'article sur une activité. Il y a un groupe de personnes dans une association musulmane à Corbeil. C'est un groupe de jeunes. Ils ont eu l'idée, un jour, de faire une collecte d'argent, d'acheter des petits jouets, des cadeaux, de les préparer et d'aller faire le tour de un ou de quelques hôpitaux dans la ville et aller offrir ces cadeaux-là aux enfants. À quelle occasion? À l'occasion de Noël. Les enfants n'en faisaient pas. Donc ils ont fait la collecte, puis ils ont contacté la mosquée pour leur proposer, leur parler de l'idée. La mosquée était étonnée que des musulmans pensent à offrir des jouets à Noël, ça aurait pu être à une autre occasion de passer de Noël, ils pensaient. Donc, mais ils étaient agréablement surpris. Ils ont accepté, puis une deuxième mosquée, un deuxième hôpital, je vais dire, c'est l'hôpital, je vais dire, pas une mosquée, c'est l'hôpital. Donc, Dieu je ne sait par quel moyen, cette information, avant qu'elle soit réalisée, est tombée dans l'oreille d'un journaliste qui saute sur l'occasion, contacte l'association et leur demande si les membres acceptent que le jour où ils vont rendre visite à l'hôpital et accomplir cette action, ce journaliste-là couvre l'activité en venant assister, prenant quelques photos et écrire un article. On dit, il n'y a pas de problème. C'était un journaliste dans Le Parisien de Nelson. Et il fait un article, un long article, une page entière, où il prenait certains de le groupe, l'équipe qui s'était déplacé, des jeunes avec leur barre, des filles avec leur foulard, visiter les petits et offrir ses jouets. Tout l'article était positif. Une page entière qui fait l'éloge de cette initiative. Ce n'est pas une manière de donner une image de l'islam qui est la sienne. Parce que c'est quoi son image? Si ce n'est pas ça l'islam, c'est quoi? Ce n'est pas que la prière, ce n'est pas que les quelques apparences qu'on voit de l'islam. Non, l'islam c'est toute une vie. Tout ce que nous faisons doit être inspiré justement par cet esprit dans lequel Allah subhanahu wa ta'ala veut nous mettre. Dans chaque action, c'est une aumône, c'est une sadaqa. Orienter, aider, faire plaisir, rendre service, tout ce que nous faisons. Comme le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit, quand tu n'as rien à donner, tu as rien à offrir, tu souris. C'est une sadaqa. Rien à donner. Ton sourire est une sadaqa. Ton salut à quelqu'un est une sadaqa. Tout ce que tu fais, une sadaqa, une aumône. Toute bonne action, une sadaqa. Et c'est une récompense, elle t'élève, et elle élève la foi que tu portes. Donc, c'est important, comme j'ai dit, qu'il y ait une réflexion pour voir de quelle manière rendre nos mosquées rayonnantes. Et, comme je l'ai dit, il y a beaucoup à faire. Pour revenir maintenant au sujet, comme j'ai dit, qui a été choisi pour cette rencontre et que je vais survoler certainement de manière un peu brève, la question de l'éducation des enfants, si on va voir, si nous donnez l'occasion se présente, peut-être je reviendrai de manière un peu plus détaillée sur d'autres aspects de cette question-là. La génération des ceux qui ont les 50 ou plus, donc pratiquement la question de l'éducation est presque réglée. Il y a maintenant la génération d'après qui, elle, ceux qui ont
20, 20, 30, 40 ans, ceux qui sont en cours ou de préparation d'un projet de famille et puis d'éducation, ou bien qui sont en cours d'un projet éducatif, entre guillemets. Nous pensons souvent que la question de l'éducation, elle se fait d'elle-même d'une manière facile, spontanée, elle ne nécessite pas une réflexion. Vous savez, si l'un d'entre nous, il se trouve avec une somme assez importante d'argent sur son compte, qui d'autre? Qu'est-ce qu'il pourrait se dire? Ceux qui sont femmes, qui font quoi? Vont dire par quel moyen je peux utiliser, fructifier cet argent pour le développer. Il est là toujours, bien sûr, mais je vais le faire travailler. De quel moyen je peux tirer un meilleur profit de ce petit capital que j'ai? C'est l'attitude que fait quelqu'un qui est fin. Celui qui se contente de bon, l'argent est là, c'est là, c'est là. Il ne s'agit pas d'argent ici, c'est une image, c'est un exemple. Le meilleur capital que nous avons, je parle des parents maintenant, c'est les enfants que Allah subhanahu wa ta'ala leur donne. Le fait d'avoir un enfant, ou deux ou trois, chacun d'entre eux est un capital plus important que le plus grand capital qu'on peut avoir. Et la question que chacun d'entre nous doit se poser, c'est se dire, qu'est-ce que je vais faire avec ce capital? Je vais faire quoi? Qu'est-ce que je veux qu'il devienne? Ou bien, je vais le nourrir, je vais travailler, je l'habille, j'achète, etc. Et c'est tout, puis le reste, il sera tout seul. Non, mais peut-être voir des choses comme ça, malheureusement, on ne sait pas ce qu'on perd. Si on aborde la question de l'éducation de cette manière-là, on ne sait pas le gâchis qu'on fait et la chance qu'on perd. Mais toute personne que j'ai mis sage doit se poser cette question, qu'est-ce que je peux faire avec ce capital? Le petit, lui, il ne doit pas se fixer à lui-même, à l'âge de 4 ans, de 5 ans, de 10 ans, de 15 ans, de 20 ans même, 20 ans peut-être non. Mais 15, 16, 17 ans, quand il se trouve par exemple à faire des choix et des orientations scolaires diverses à des moments divers de la scolarité, il n'a pas vraiment les moyens de pouvoir construire son propre projet de vie, son propre projet éducatif. C'est aux parents de faire ce travail-là. C'est aux parents de le faire. Non pas dans le sens de lui imposer, tu dois devenir ça, tu vas, moi je veux que tu deviennes ça. Malheureusement, c'est ce qui se passe dans un certain nombre de familles. J'ai vu, Dieu se sait combien de personnes qui a voulu que sa fille ou son garçon devienne médecin. Et du coup, ça fait le bac, elle s'inscrit en médecine, il fait une année, il rame, il refait l'année, il se trouve avec un échec à aller faire autre chose. Réfléchir pour son fils ou sa fille ou ses enfants, c'est pas dans le sens de réfléchir à sa place et lui imposer. Non. C'est d'essayer de comprendre quelles sont ses affinités. Qu'est-ce qu'il aime faire? En quoi il se sent bien? Et essayer de l'aider, de l'orienter dans ce sens-là. Mais cette réflexion, comme j'ai dit, pédagogique, elle va être beaucoup plus vaste que cet aspect scolaire, que cet aspect qu'est-ce qui va devenir dans la vie sur le plan professionnel. La question que nous devons nous poser, c'est, comme j'ai dit, qu'est-ce que je veux que mon fils ou ma fille devienne plus tard dans la vie, pas sur le plan professionnel, mais d'une manière générale. Et je pense à une anecdote d'un petit qui a été un jour interrogé dans une école. Pas en France, par sa maîtresse ou son maître à l'école, il est primaire, dans ses premières années de scolarité. On lui pose la question, qu'est-ce que vous voulez chacun devenir? Et il répond, lui, plein de ses petits. Il dit, moi je veux devenir un sahabi.
L'enseignant qui n'a pas compris ce que ça veut dire après, plus tard, en posant des questions et puis en parlant avec la maman, elle a compris ce qu'il voulait devenir. Il voulait devenir un compagnon du prophète sallallahu alayhi wa sallam. C'est très révélateur. C'est révélateur de quoi? C'est-à-dire que dans le milieu familial, et peut-être aussi dans le milieu de la mosquée qui l'encadre, le petit, on l'a fait rêver de quoi? D'être ça. De quoi on l'a fait rêver? D'être quelqu'un de très bien comme un sahabi. Tellement ils entendent des récits, des histoires sur les compagnons, ils ont fait ça, et tel, et tel. C'est tellement beau, que dans sa tête, il aime bien les gens devenir comme lui. C'est ça, à peu près, le projet éducatif objectif que chacun de nous doit essayer d'élaborer avec ses enfants. Qu'est-ce que je veux qu'ils deviennent? Est-ce que je veux qu'ils deviennent un cadre supérieur qui réussisse par la vie? D'ailleurs, quand on dit de réussir par la vie, ça porte sur quoi? C'est-à-dire avoir un très bon salaire. C'est celui-là qui a réussi dans la vie. Il va en faire après, plus tard, on va dire on est dit. Si à côté du bon salaire qu'il a, il boite sur le plan spirituel, on va dire tiens, il nous manque juste ça. Juste ça. C'est juste le petit accessoire qui lui manque qui fasse la prière. Autrement, vraiment, c'est l'idéal. C'est pas juste la prière qui lui manque. C'est pas juste ça. Une voiture. Il n'a pas de moteur, il ne manque pas juste le moteur, il n'y a rien dans la moteur, il n'y a rien. Elle peut être très belle, elle peut briller, elle peut avoir tout, mais pas de moteur. Ou la pièce électrique, ton moteur n'existe pas. On ne peut pas dire qu'il n'y a que ça qui manque. Il n'y a rien. Le cœur manque. Le cœur manque. Le projet que chacun de nous, sur lequel vous dites, doit se pencher et réfléchir, c'est comment aider justement mon fils ou ma fille à devenir quelqu'un pour qui les priorités dans la vie sont très claires. Ses priorités sont claires. C'est-à-dire qu'il sait attribuer à chaque chose sa place et sa valeur. Le langage que nous comprenons plus facilement en disant. Nous, on sait donner de la valeur à l'étude et au jeu. Le travail, les études ont une place et un créneau temps. Le jeu, il a un autre créneau temps. Et il a une place, quelque chose. Mais parallèlement à ça, et d'une manière plus large et plus importante, cet aspect matériel de la vie, jeu, travail, scolarité, etc., tout compris, a une place, et réussir réellement au sens islamique du terme dans la vie, c'est-à-dire atteindre des objectifs, atteindre un niveau qui rend Allah subhanahu wa ta'ala satisfait de moi, ça c'est la vraie réussite dans la vie. Et cette réussite-là, comment elle peut être réalisée? Il y a différents moyens, il ne faut pas penser uniquement que, par exemple, en devenant quelqu'un qui est ponctuel dans la prière. D'abord, il faut être ponctuel dans la prière, bien sûr, je ne minimise pas ça. Mais ce n'est pas juste à travers la prière. Il y a différents moyens. Différents moyens, très divers, très variés, qui peuvent tous, comme j'ai dit, nous amener à la fois à réaliser ce qu'on aime réaliser dans la vie et réaliser quelque chose que Allah subhanahu wa ta'ala aime qu'on réalise dans notre vie. J'ai un ami qui était là il y a quelques années. Il travaillait ici en France, il était ingénieur dans une entreprise. Et puis un jour, il a appris que à l'île de la Réunion, qui administrativement est département français, les musulmans là-bas sont très organisés, ils ont beaucoup de moyens, il y a beaucoup de mosquées, et des mosquées très actives.
mosquée est parmi ces choses qui, les activités très présentes et très accessibles, la mémorisation du Coran. Il a appris que les enfants là-bas, ils sont tous scolarisés normalement, mais les enfants des musulmans, le matin avant d'aller à l'école, ils passent à une école musulmane. Elle n'est pas située à 10 km, son père prend la voiture pour l'emmener, non. Elle est à côté de chez lui, donc il va à pied tout seul. Il se lève, il va passer une heure à l'école, ou à la mosquée, l'école musulmane, pour apprendre le Coran. Et puis il revient chez lui, prend ses affaires, il part à l'école, il revient, etc. Il a une scolarité comme le Coran. Ici, et le soir aussi, après l'école, il repart encore une heure à l'école musulmane pour apprendre le Coran. Et beaucoup d'enfants musulmans, même à l'âge de 11 ans, 12 ans, 13 ans, il a juste commencé le collège et il a déjà emmagasiné tout le Coran dans sa tête. 600 pages par cœur. Et là-bas, les familles musulmanes, quand les familles pratiquantes, quand elles se font, entre guillemets, pas la concurrence, mais quand on parle des familles musulmanes, on dit que cette famille-là, il y a 3-4 personnes qui connaissent le Coran par cœur, dans la famille, parmi les enfants, les parents, etc. Et là, il y a 5, et là-bas, il y a 6, et là, il y a 3. C'est comme ça qu'on compare les familles entre elles. C'est pas, elles ont 2 voitures, 1 voiture, 3 voitures, non. Elles ont 3-4 personnes qui connaissent le Coran par cœur. Donc, cette amie que je connais, comme j'ai dit, ça l'a emballé, entre guillemets, cette information, et décide de demander une à mettre le thé dans son entreprise, et il va s'installer là-bas. Il prend ses enfants, 4 ou 5 enfants, sa femme, il part, il s'installe. Ça fait peut-être maintenant une douzaine de jours qu'il a fait ce déplacement-là. Toute la famille, du petit au grand, les enfants, les parents, ont appris le grand par cœur. Toute la famille. Ils travaillent normalement, ils sont scolarisés normalement, ils sont comme nos enfants, ils ont leur scolarité normale, ils sont certains ont fini leur diplôme, et à côté de ça, ils marquent quelques heures. Et puis, bien sûr, c'est pas que le Coran, c'est pas juste mémoriser des pages. Après, le Coran fait déteint sur l'être humain, fait autre chose. C'est une manière de réaliser un objectif plus élevé que les objectifs terre à terre que nous voyons autour de nous dans la vie du musulman. Je ne dis pas ça pour que chacun de vous, pour que nous, on se dise, mais nous, on ne peut pas aller, comment on va faire pour aller. C'est pas ça l'idée. Je vais vous donner un autre exemple qui n'a rien à voir avec ça, pour voir que quand on veut réussir dans ma vie, et j'utilise le terme entre guillemets pour lui donner le sens islamique que j'ai dit, réussir au plein, au sens réel du terme, et réussir pleinement dans la vie, c'est-à-dire surtout aussi sur le plan spirituel, dans sa relation avec Allah subhanahu wa ta'ala. À côté de ce qu'on fait communément dans la vie. Il y a un étudiant koweïtien qui faisait des études de médecine. Il a fini son cursus. Il part en Angleterre faire une spécialité. Fini. Il rentre au Koweït. Il ouvre un cabinet. Il exerce donc au cabinet quelques années. Un jour, il a eu l'occasion de partir en voyage en Afrique. Ce voyage en Afrique a changé complètement sa vie. Pourquoi? Parmi les choses qu'il a vues, il a vu des pays musulmans où les enfants meurent parce qu'il leur manquait un vaccin. Ils n'ont pas été vaccinés comme il se doit, comme il fallait. Un vaccin qui ne coûte pas plus qu'un euro. Un euro. Et il aurait pu sauver la vie d'enfant. Mais comme ce vaccin n'existe pas, comme les moyens financiers
envers tous les gens sans peur. Des milliers d'enfants meurent régulièrement pour des raisons futiles. Juste pour les autres moyens. Ils se trouvent traumatisés de cette situation-là et ils voient parallèlement à ça des évangélistes qui travaillent pour l'Église, généralement les Églises américaines, qui sont très actifs sur le terrain, qui construisent des projets, des sortes de petits hôpitaux, des écoles. Ça l'a traumatisé, cette situation. Et comment ça, les musulmans se perdent comme ça? Il finit son voyage, il rentre au Koweït. Mais dans sa tête, il a décidé de faire quelque chose pour l'Afrique. Ils montent un projet, ils fondent une association d'aide aux Africains. Et puis, ils préparent un cahier de charge, etc. Il fait des sortes d'abonnements, des collectes régulières et pas des collectes ponctuelles. Il fait des sortes d'abonnements pour les membres, pour donner régulièrement à l'association. Et puis, quelques mois plus tard, il repart en Afrique avec la somme d'argent qu'il a collectée, puis commence à travailler, à agir, prendre des contacts, distribuer, etc. Il fait ça une fois, deux fois, trois fois. Il fait quelques allers-retours comme ça, et puis au bout de 2-3 ans, il avait préparé déjà son plan. Il prend sa femme et ses enfants, et il décide d'aller s'installer en Afrique. Et il est actuellement installé en Afrique. Il a laissé son confort au Koweït, son cabinet au Koweït. Et il vit actuellement en Afrique. Il disait dans les interviews qui passaient sur les chaînes de Jazeera, par exemple, d'autres chaînes, il disait que là, il a la soixantaine, ce monsieur-là. Il a des maladies que les personnes âgées ont, que toutes les personnes âgées, la plupart, diabète, tension, hypertension, etc. Il dit, moi j'utilise des médicaments, j'ai besoin de médicaments qu'il faut garder au frais. J'ai pas de frigo chez moi. Il n'a pas de frigo chez lui. Il aurait pu rester dans son confort, comme j'ai dit. Mais pour lui, cette vie-là, qu'est-ce que je vais gagner de mon confort et de mon cabinet? Le fait qu'il soit installé en Afrique, ça fait maintenant 25 ans ou un peu plus de 25 ans qu'il est actif. Vous savez, l'association qu'il a fondée, elle a ouvert des antennes dans 40 pays africains. 40 pays. Ils prennent en charge les frais de scolarité de plusieurs centaines de milliers d'élèves et d'étudiants. Plus de 500 000 élèves et étudiants sont pris en charge par cette association. Il y a plusieurs centaines depuis, plusieurs milliers depuis, qui ont été creusés par cette association, parce que les problèmes d'eau, ils disaient par exemple, quand ils se mettent à parler et raconter de ce qu'ils voient dans l'Afrique, croyez-moi que ça fait fondre le cœur. Ils disaient une fois, j'étais au Kenya, et j'ai vu un moment de... Je suis arrivé à un moment de sécheresse, il n'y avait pas d'eau. Les gens cherchaient à dormir. Et à un moment, un camion citerne arrive dans une petite ville. Dès qu'il est arrivé, les gens sont venus vers le camion. Il dit qu'il y a une horde de singes qui a rué également sur le camion parce qu'ils sont assoiffés. Et une bagarre s'est déclenchée entre les singes et les êtres humains, il y a eu des morts. Des morts. Parmi les êtres humains. Parce que chacun essaie d'avoir un peu d'eau pour ne pas mourir de soi. Nous, on ouvre le robinet sans regarder, sans compter. Un verre d'eau fait la vie. Donc je disais que ce qu'il a fait en termes d'action, c'est indescriptible. À côté de ce travail humanitaire-là, médical, enseignement, des chaînes de radio, dans les différentes ondes locales, des pays dans lesquels il agit, des personnes engagées pour faire la dawa aux gens et leur parler de l'islam. Vous savez que cet homme-là, subhanallah, écoutez bien ce détail, cette information-là, combien de personnes sont revenues à l'islam en Afrique grâce à son action à lui? Plus de 10 millions de personnes. 10 millions, c'est tout ce que toute communauté musulmane en France.
C'est-à-dire quand lui, il va se trouver devant Dieu. Il va peser ce que lui, il a fait. Et il nous met nous tous sur notre plateau de la balance. Allah va peut-être qu'il va. Il va voir plus de poids que nous tous. Lui seul. Quelqu'un qui fait comme ça, c'est pas quelqu'un qui a vraiment réussi sa vie. C'est ça qui réussit sa vie. De quoi veux-tu faire rêver tes enfants? À devenir un grand avocat, un grand médecin, ou à devenir par exemple un grand salarié. Salarié, Ayoubi. Racontons à nos enfants la vie, l'histoire de quelqu'un comme ça, des grands hommes de l'islam. Il y avait un compagnon qui s'appelle Saad ibn Abi Waqqas, qui disait Kunna. نعلم أبناءنا مغازي يا رسول الله كما نحفظهم السورة من القرآن. Il disait, nous avons l'habitude, les compagnons, de raconter, de répéter des récits, des batailles du prophète sallallahu alayhi wa sallam pour nos enfants, comme nous leur faisons mémoriser une sourate du Coran. Pourquoi? Pour les rendre pour leur donner une fierté, pour les éduquer avec un esprit fier justement de sa foi, fier de son passé, fier de la génération qui nous a légué ce que nous avons. Le musulman doit réfléchir justement sur l'objectif qu'il fixe à ses enfants, de quelle manière il leur transmet cet objectif, il leur fait aimer cet objectif et il les aide à le réaliser, bien sûr, quand on dit ça. Surtout, il ne faut pas comprendre que ça, c'est en opposition avec la question de la scolarité, d'avoir un bon niveau scolaire, bien sûr. Le médecin là, que j'ai cité, c'est un médecin mais qui a fait un exploit plus important que le diplôme de médecine qu'il a eu, grâce au diplôme, justement, mais grâce à autre chose que le diplôme, sa foi et le sens de la responsabilité qu'il avait. Juste pour finir, cet homme-là, qui n'est pas connu par nous, il s'appelle Abdelrahman Soumaï, nous connaissons tous la médière. Ben, ça va arriver, nous connaissons ces noms-là. Mais Abdelrahman Soumaï, lui, on ne le connaît pas. Abdelrahman Soumaï, c'est bien de connaître et de faire connaître des noms comme ça, et Dieu seul sait, dans la plupart de nos pays musulmans, aujourd'hui, même sans revenir au passé, nous avons des grandes. Il y a une femme sénégalaise que les Sénégalais la connaissent certainement, qu'on devait connaître. Une femme qui s'appelle Cheikha Mariam, Hajja Mariam Alias. C'est une dame qui doit avoir 70 ans maintenant. Elle, le nombre de personnes, d'enfants qui ont appris le Coran chez elle, dans sa maison, propre maison, il n'y a que Dieu qui sait combien de personnes. Quand elle prenait des enfants, elle prend toujours des enfants. Maintenant, elle a une école parce que le président sénégalais, l'ambassade algérienne lui ont donné, ils ont acheté un terrain, lui ont donné des moyens, etc. Mais elle recevait, elle accueillait des enfants chez elle. Quand elle prend des petits à l'âge de 3 ans, 4 ans, 5 ans pour apprendre le Coran, elle les prend totalement en charge dans les familles. Laisse l'enfant, il dort là-bas, il est pris en charge par cette dame-là, comme ses propres enfants. Elle avait des dizaines, des centaines. Beaucoup de diplomates actuellement dans les pays au Sénégal et dans les pays voisins du Sénégal sont passés par la maison de Hajja Mariam Alias. Il y a beaucoup de grands hommes qui ont fait quelque chose et qui ont marqué, gravé dans notre histoire. Et c'est, je pense qu'on en parle. Nos enfants, ce sont ces idéaux-là qu'il faut leur mettre en tête. Il faut leur faire rêver de faire quelque chose à côté de tu fais pour toi, fais pour Dieu. D'ailleurs, fais d'abord pour Dieu, tu verras ce que Dieu fera pour toi. Agis pour lui, il se chargera de tes affaires. Ne te casse pas la tête. Fais bien sûr agir humainement comme tout le monde, mais garde ta priorité pour œuvrer pour lui et tu verras ce qu'il fera pour toi.
واسال الله ان يرينا الهدى هدى، وان يرزقنا اتباعه، وان يرينا الباطل باطلا، وان يرزقنا اجتنابه، وان يغفر ذنوبنا، وان يستر عيوبنا، وان يطهر قلوبنا، وان يختم بالصالحه في اعمالنا، وان يتوفانا وهو راض عنك. اللهم اجعلنا على هذا مرحوما، وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا بيننا شقيا ولا محروما. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.